Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ zuhˆ k'ai k'o, yaꞈ k'ai ve chaw awˬ laˇ peuˬ law, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a tuˬ shehˍ k'ai laˇ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ le naˍ baˬ 411, 411 awˬ lawn lonˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ luˬ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon nawˬ hpui lawˇ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ nawˬ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ mawˬ teˇ mawˬ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. 23 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, 14 te leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui taˇ tuˬ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ laꞈ ma na jiˉ ra sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shaw hpaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ. A liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˍ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ ve yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Mawˇ hpu hawˬ leh, mawˇ hpu hawˬ leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ haˍ leh, nawˬ dawˇ haˍ leh, g'a nuˇ ve chaw, g'a nuˇ ve chaw, ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hpu hkawˇ ngaˬ kaꞈ, hpu hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpu hawˬ leh, mawˇ hpu hawˬ leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. G'a hui jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha hui dawˇ la. ve, iˉ kaˆ shiˍ ve, mehˉ k'ai peuˬ leh, mehˉ k'ai peuˬ leh, chi beuꞈ yawˇ geh, chi beuꞈ yawˇ geh g'a ha leh yoˬ, g'a ha leh yoˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˬ-oˬ, nawˬ g'a jehˬ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˍ-oˬ, dawˇ haˍ paˍ-oˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˬ-oˬ, nawˬ g'a jehˬ-oˬ. G'a hui caˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha hui dawˇ laˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ, ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw, miˬguiˬ mvuhˇ naw, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ. Awˬ yanˇ leh htaˇ, awˬ yanˇ leh htaˇ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˬ-oˬ, nawˬ g'a jehˬ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˬ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˍ-oˬ, dawˇ haˍ paˍ-oˬ. Ngaˬ geh la leh, ngaˬ geh la leh, nawˬ g'a jehˬ-oˬ, nawˬ g'a jehˬ-oˬ. G'a hui caˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha hui dawˇ laˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ. Tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ geh tuˬ leh k'a meuˍ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ meh awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'o nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ leh nawˬ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, k'ai toˇ la toˇ kuiˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a ca kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve, haiˬ jaˇ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui lawˬ miˬ maˇ shiˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shiˉ nyi, nawˬ ve bon k'aw ji mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon g'aw nyi chiˇ mvuh leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma le ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ kuiˬ lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve Laˇ huˍ liꞈ hpu caweh lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui yuˬ k'ai yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui a pa miˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ pon leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ bon shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawnˬ gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le teˇ tawn le le awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ leh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve bon shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, 2025 hk'awꞈ, Jawˬ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ aꞈ te leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve, kanˉ te g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, naˬ gawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh gu na-e taˉ laˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a, coˇ caˇ maˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh g'a ga coˇ caˇ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ te biˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te taˍ ve, hiˉ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ nyi ma hpfuhˇ chaweh taˍ leh, hiˉ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ te ve a suˉ yaˇ, kanˉ te ve g'oˬ htaˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ shiˉ ngaˇ nyi shaˉ naˇ kaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ law tehꞈ nyi ma shawˍ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, coˇ caˇ leh te ve hk'e le ngaˬ hui ve g'oˇ peˬ teˇ htuꞈ awˬ pon G'uiˬsha lawꞈ k'ai tcuh taˍ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le, teˇ law le le, nawˬ geh lo laˬ ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hiˉ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 12 ehˉ 2 awˬ htaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui paˍ vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve a htuˉ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ awˬ htaiˍ mvuh ve teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve bon cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi 100 g'aˇ te leh 200 g'aˇ hpaˆ ve cuˇ yiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, maˍ ve sheˆ ve henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo chehˇ leh awˬ yanˇ hk'a biˇ maˍ piˇ chehˇ ve caˇ awˬ lonˉ htaꞈ taˍ leh, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw kaˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui MIT Kaˇ laˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw kaˬ lo chehˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui PhD hk'a gaˬ g'a henˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ yawˇ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ taˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve hk'e le, awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ chaweh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve henˇ paˍ jawˬ ma yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ aꞈ hpawehˇ chaw lonˉ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca henˇ la taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ hpawehˇ chaw nehˬ siˉ venˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca henˇ la taˍ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ henˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, henˇ leh shiˍ ve hk'e le, shiˍ ve hk'e le, te jawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ hpawˇ lehˬ leuˉ lehˬ kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ kanˉ maˇ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui yaꞈ g'oˍ lo te leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ mvuh la peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh, awˬ htaiˍ bawehˆ piˇ ve awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ te leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaꞈ nyi dehˆ nyi ve teˇ hpaˍ ca te la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'a laˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ M.Div teˇ htaiˍ hk'a gaˬ, yawˇ hui g'a piˇ chehˇ ve bawehˆ teˇ hpaˍ hawˍ daꞈ ve liꞈ g'aw bawehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh henˇ ve jawˬ ve awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ saˍ cheˬ saˍ nawˉ hk'a dehꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh yawˇ hui geh lo teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve ngaˬ hui hk'awꞈ zuh hpawꞈ daꞈ ve, Laˇ huˍ aꞈ hpawehˇ chaw lonˉ hk'awꞈ zuh hpawꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, chi hk'awꞈ hpawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui cuˇ yiˍ yaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hpawˇ lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, te caˍ te taw tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu chehˇ peuˬ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hpawˇ lo kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ, chi hk'awꞈ hpawˇ maˍ ve sheˆ ve geh teˇ geh, caˇ oˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh teˇ geh maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve g'a chehˇ g'a chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le, cuˇ yiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chiˇ aꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nyi mawˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi awˬ lawn teh leh, ngaˬ hui tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh geh tanˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ tawˆ la taˍ ve haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, yaꞈ nyi BTh teˇ htaiˍ leh M.Div teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ g'a ve aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ kaꞈ chi hk'awꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, tanˇ peuˬ luˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu taˇ g'a ve yuˬ tiˍ taˍ leh awˬ hk'e kanˉ g'a gu k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ teˇ oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ hpaˇ laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, teˇ shiˉ le le gawˬ daꞈ ve k'aw jaw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ hpawnˬ laˬ leh bon g'a chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ leh online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ chehˇ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu kanˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, shoꞈ shaꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ma chi teˇ peˆ ve awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ leh maꞈ hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ k'oˆ leh law nyi chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi ponˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh, gawˬ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, haˍ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh ga laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yiˍ hpfuhˆ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la ve teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh dawˇ law ve hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ kawehˆ oˇ suhˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ceˇ caˬ awˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ ha g'oꞈ hpaˆ ve awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Bon la ve awˬ yanˇ kaꞈ Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve, gaˬ la puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ voꞈ le le awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ chehˇ leh awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ chehˇ ve taˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve hk'e le, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve te chehˇ ve kanˉ htaꞈ taˍ leh, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ pa piˇ htaꞈ taˍ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ piˇ sheˍ, na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a daꞈ la uiˍ la g'a caˇ g'a dawˬ leh, chehˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a te laˬ chehˇ ve lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ga hpfuhˇ taˆ laˇ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hawˉ paˇ lo te chehˇ ve, hkehˉ bawehˇ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve, media htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, loˍ ve bon kanˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn te leh, g'a chiˇ aꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi te daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'aˉ maˇ htaw, maˇ naˬ maˇ gawˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, paˍ maˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, naꞈ uˉ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chehˇ ve, saˍ laꞈ Peˍtruˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, yawˇ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nyi mawˬ piˇ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la g'a tuˬ, yaꞈ nyi yawˇ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hpaw taˍ ve bawˬ daꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le le lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh g'a ca henˇ la taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ lawˇ laˇ ve hk'e g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ Pawˇluꞈ leh saˍ maˇ na juˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meh yuˬ veu laˇ leh, chiˇ aꞈ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˇ g'aˆ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to shawˉ pawˍ 30 nyi law k'o, a shaꞈ 28 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to chi teˇ hkui chaw kaˬ lo maˇ chehˇ, vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ caˇ g'aˆ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Nyi ma co ha awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ leh, shawˉ pawˍ 28 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ ha lehˬ ve paw nyi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e le, 29 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'e le, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ hui nehˬ awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ miˇ haꞈ bon kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn te leh, awˬ meh htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi pa saˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ aiˍ kaˆ teˇ g'aˇ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˍ nyi yoˬ law k'o, yawˇ awˬ laˇ shiˍ g'a hpeꞈ tuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve leh naˍ, yaꞈ nyi caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a naˍ cawˬ ve hk'e le naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, g'a hpeꞈ g'a shawˆ ve teˇ yanˇ te leh, naˆ tsuhˇ g'a gu ve, g'a tawˉ keu ve, peuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ ve hk'e, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, naˆ tsuhˇ naˆ yawˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chehˇ la leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ aiˍ kaˆ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi naˆ tsuhˇ gu tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, pa saˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ na bon teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A soˆ pawˆ Yawˇ gaˬ chi ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Yawˬ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve naˬ kuiˬ g'awˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htawˇ laˇ ve hk'e le, caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ naˆ yuˬ-e teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ cuˇ leh chaꞈ nyi tehˇ nyi leh, awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ nyi gehˇ teˇ nyi awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ tsuhˇ hpoˆ daꞈ la tuˬ, awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ leh, leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ miˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve pa taw leh, hkehˇ la na-e la daꞈ la ve yoˬ ceh tiˉ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ miˇ na bon ve naˬ kuiˬ g'awˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ taˍ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chi teˇ haˍ pa awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve, paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ taˍ leh, yehˬ k'a tanˬ hk'awꞈ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ le le te lawˬ le le, chi teˇ shiˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi yehˬ nyi yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ laˬ k'awꞈ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, haˍ pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˇ a chehˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw taˇ k'ai taˍ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ ca geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve naˆ tsuhˇ gu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ a leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hpawˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ teˇ law peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te biˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh, hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hkawˇ na sha jaˇ, hkawˉ yehˬ hkawˉ htehˆ k'a chiˇ mvuh ve kaꞈ na sha jaˇ ve geh teˇ geh, liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ awˬ lawn te leh tanˇ ve luˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, hkawˉ leh chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 34 hpehꞈ ve yoˬ. 34, 34, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn. Ca mawˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te noˇ sehˆ daꞈ le. G'a mawˬ daꞈ ve, ha lehˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Awˬ caˇ peuˬ-oˬ laˇ. Chi hk'e te noˇ sehˆ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpiˍ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chehˇ sha chehˇ-aw vaˬ. Hk'aˬ hk'e te caˇ chehˇ le. Kanˉ teˇ g'aˇ shiˍ pyeˍ chehˇ-aw laˇ. Na nyi puiˉ jaˇ k'oˆ ve le. Iˉ haꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi teˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ai chehˇ-aw vaˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve hk'e le, maˍ haˍ leh chaw ngaw maˇ te ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon aꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai chehˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha yawˇ gu la puiˉ-a. Chi teˇ hkui laꞈ sheh hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ a shiˍ pyeˍ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e te chehˇ leh, iˉ haꞈ, G'uiˬsha bon aꞈ pa taw teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ teˇ k'awꞈ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ-aw. K'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ chi awˬ g'aˇ-oˬ ve awˬ daꞈ ve awˬ bon g'a leh k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ ciˉ ciˉ teˇ k'awꞈ cawˬ-a vaˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ g'aˇ le le meuˇ k'awꞈ hk'aw lo mawˬ k'awꞈ hk'aw tawˆ la ve tawˇ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ bon. Yoˬ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve, hk'e k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve hpawˇ lo nyi leh G'uiˬsha ve awˬ bon. Htoꞈ ma g'a le, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shiˍ maˇ cawˬ k'o g'a dawˇ haˍ mehˍ. Mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ teˇ hkeh awˬ suhˉ g'a ve, 125 g'a ve, laꞈ shawˍ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon. Yaꞈ shawˉ naꞈ caˉ dawˬ-aˉ ve aˬ htoꞈ ma awˬ chi caˉ ve maˇ leuˆ ve chaw ve dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw law k'o, yaꞈ shawˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chi caˉ le kaꞈ dawˇ nawˇ ve. Aˉ hpeꞈ tiꞈ teˇ hkehˇ awˬ chi uiˍ teˇ hkehˇ hu-a ve teˇ hkehˇ g'a caˉ ve G'uiˬsha ve awˬ bon. Aˉ hk'aw lo te leh coˇ caˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh a k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve ngaˬ hui ve hkui sheh nyiˇ paˆ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ yehˇ lawꞈ ve hpu chi aˬ htoꞈ ma te leh piˇ laˇ k'o, neˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh kanˉ te ve, kanˉ te ve te leh kanˉ awˬ g'aˇ hpu te leh, chi teˇ shiˉ ponˬ la ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai taˍ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon. G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ g'a ve hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, cawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh gaˬ la ve le ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ hk'oˆ mvuhˇ ceh shweˇ leh aˬ paw yanˍ te leh, ဘုရားသခင်ရဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ k'oˆ ve, ထာဝရဘုရားရဲ့ ကောင်းကြီး, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh gaˬ la ve le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui meh dawˇ nyi jaw le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ te leh neˉ geh loꞈ la chehˇ ve, neˉ hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi jaw laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui leuˉ puiˉ-a. Hk'e k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chi ve pehꞈ mehˍ bon lawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ, yes k'oˆ la k'o hk'e g'a ve naˉ le. No k'oˆ la k'o hk'e, yaˇ ehˉ k'o hk'e le, no no k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yaˇ ehˉ chi puiˉ jaˇ. No k'oˆ la k'o hk'e taˇ dawˇ law. Wait k'oˆ la k'o teˇ hkui law k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon chi kaꞈ ngaˬ hui leh yawˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ yaꞈ sheh htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, nyiˇ ceuˬ cawˬ law. Teˇ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ceˇ. Teˇ ceuˬ awˬ bon k'awꞈ te k'oˆ ve law, tcuh laˇ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'e chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te piˇ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ hpawˇ lo g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ bon k'awꞈ te k'oˆ ve law. Yaꞈ pa yaꞈ nyi Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ shiˉ nyi chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nehˉ maˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ k'aw nyu ve 24, 23 awˬ hk'awꞈ teˇ g'aˇ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi tehꞈ sheˍ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve January teˇ nyi te leh, ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve hk'awꞈ teˇ hkoˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ k'o leh-oˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi vaiˇ jaˇ law. Teˇ hkui k'awꞈ mvuhˇ cha chiˇ-a, teˇ hkui k'awꞈ mvuhˇ yeˬ la, a laˬ, chi ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ hk'aw chaw yaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve teˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ te le. Neˉ a chi hk'awꞈ teˇ hkoˇ 2025 hk'awꞈ ve June ha pa chi shawˉ pawˍ k'o leh ve law. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve 365 nyi awˬ hk'aw lo teˇ hkoˇ zuhˬ le. Awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e lehˉ hk'aˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, sheh k'ai laˇ-oˆ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon te laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve lawˬ hkawˉ ve hkawˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi nyiˇ laˇ ngaˇ ceuˬ cawˬ ceˇ, awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ cawˬ ceˇ. Maˇ dawˇ nyi cawˬ-e. Awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ cawˬ ma leh k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cuˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha naꞈ laˇ ve ceˇ. Le, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ bon a pa taw naˉ, G'uiˬsha chi awˬ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma loˍ le. Hpu shi mawˇ jeˬ loˍ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha aꞈ caˉ daꞈ piˇ awˬ k'o, cawˇ hto piˇ awˬ k'o, G'uiˬsha chi chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ve, chaw oˇ ve ma teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te laˇ k'o, nawˬ loˍ ve hpu chi gaˬ la ve. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ ma te leh G'uiˬsha chi oˇ ve teˇ g'aˇ te leh nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi G'uiˬsha biˇ la tcuh laˇ ve. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ ve awˬ bon loˍ ve laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hteꞈ piˇ-a ve, hto maˍ piˇ-a ve, yeˬ hpawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hto piˇ-a k'o, G'uiˬsha lehˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma paw hkuˇ teˇ hpaˍ, tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma teˇ hpaˍ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo peuˬ taˆ jaˇ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ ဖြေရှင်း laˇ g'a ve. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw ma te le k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve taˇ leuˇ ceˇ. A shu le, a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ law. Mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˇ oˉ k'oˍ pui ve Aˍshaˍtaˍrehˆ g'uiˬsha ma oˉ k'oˍ pui ve Baˍlaˆ g'uiˬsha cuˇ ve, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve pa taw leh mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh hkui piˇ ve awˬ ceuˬ, hkui ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve aˬ htoꞈ ma te leh k'o, 3 hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ piˇ ceˇ. Le, gu choˆ jaˇ-oˬ naˉ, haw jaˇ-oˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ deuˆ deuˆ shaˇ shaˇ te ceˇ-oˬ. Tiˇ taˍ muiˬ taˍ hk'aˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ tawˆ la suh paˍ k'o suh-oˬ leh, to nuˇ to shaˆ te leh iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve pa taw leh suh peuˬ. Le, 3 hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ piˇ ve pa taw, chaw oˇ ve hpaˇ chaw le, jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai ve ceˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, ciˬ g'uiˬ maˇ ce la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ hto laˇ ceh ceh k'oˆ ve le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha chi yawˇ hk'aˬ k'ai leh k'oˆ leh, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, oˇ Yawˇdanˍ mvuhˇ nyi, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca vaꞈ ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, aˉ naˆ kaꞈ teˇ hkeh hpehˇ peu laˇ leh caˇ tuˬ nawˬ a chiˇ peu a laˇ ceˇ. Nyi-e, te te leh aˉ naˆ kaꞈ kaꞈ k'ai toˇ k'ai laˬ chiˇ peu leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hk'aˬ maˇ g'a. G'uiˬsha chi awˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'ai leh, Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ k'ai mehˍ, oˇ awˬ Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ chehˇ-aw mehˍ. Oˇ ve geh k'awꞈ k'ai ceˇ, k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw loꞈ-e teˇ shiˍ kaꞈ mehˇchawˇma awˬ e yaˇ k'awꞈ tawˆ la leh suhˆ hkaˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh le, ngaˬ awˬ pon iˉ kaˆ ciˉ taw-a, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taw piˇ ve, ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ kaꞈ teˇ diˬ ciˉ te-a laˇ. Nawˬ htaꞈ caˍ laˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ maˇ cawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ nyi ngaˬ kaꞈ k'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Shaˍlonˍ chu leh geh teˇ geh hkehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˬ mui-aꞈ hkawꞈ taˍ leh awˬ hk'e hkaoˍmonˇ te leh chiˆ caˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ caˇ peuˬ-a k'o g'a suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Mehˇchawˇma k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu-a ve mehˇchawˇma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve-aꞈ, yawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn-aꞈ te leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve, K'ai, hkaoˍmonˇ ca te laˇ. Ngaˬ kaꞈ teˇ diˬ te laˇ leh awˬ leuˉ cawˬ ve k'o nawˬ hui awˬ e yaˇ k'awꞈ te caˇ k'oˆ ve, 3 hk'awꞈ hpaˆ ve mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve a teˇ Shaˍlonˍ chu maˇ k'oˆ, jawˬ mui maˇ k'oˆ, maˇ peu-eˬ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve, k'awꞈ laˬ peuˬ-a laˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ G'uiˬsha gu-a ve awˬ bon cawˬ k'oˆ ve, a shu-aꞈ pa taw le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ pa taw Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˇchawˇma yehˬ k'a dawˇ haˍ jaˇ ve chi awˬ uˉ peꞈ teˇ htuꞈ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a te caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ taˍ ve law. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi biˇ lawꞈ taˍ ve. K'awꞈ dawˇ nyi-a nyi-a, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ meh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ kuiˬ-aꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha hpehˇ peu laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpiˇ si la taˍ ve kawehˇ laˆ chi teˇ maˬ Loˍ ve awˬ ceuˬ g'a ga paˆ bon la taˍ ve chaw cawˬ jaw taˍ ve laˇ. Awˬ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ te leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Naꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ laˇ le. Kanˉ te leh awˬ bon naꞈ laˇ ve ceˇ. Teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve kaꞈ kanˉ yoˬ. Aˬ laˬ teˇ haꞈ pa teˇ haꞈ pa haꞈ pa hpfuhˇ caˇ ve chaw kaꞈ kanˉ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ company teˇ hpaˍ yoˬ leh k'o, a suˉ shehˍ yaˍ loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ leh k'o, maw maw teˇ pawˆ g'a ve, shehˍ yaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hkawehˇ a laˇ, maw maw teˇ pawˆ g'a ve leh k'o kaꞈ kanˉ yoˬ. Loꞈ la ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aw la ve leh k'o, oˇ kanˉ te leh G'uiˬsha nehˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh kanˉ g'a te ve, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ cawˬ k'o shehˆ g'aˇ ceh kanˉ g'a te ve, shehˆ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ ceh kanˉ te leh nyiˇ g'aˇ mui caˇ ve k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o chi nyiˇ g'aˇ coˇ caˇ leh kanˉ g'a te k'o hk'e ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e G'uiˬsha nehˉ aꞈ kanˉ piˇ laˇ ve chi, kanˉ te mehˍ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te ve chaw k'o awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ le. Bawˬ ve chaw, chaw bawˬ paˍ chaw bawˬ ma k'o piˉ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ laˬ ve le, kanˉ laˬ ve, kanˉ g'a te ve le. Maˇ shuˍ daꞈ ve bon kanˉ te paˍ bon kanˉ te le, mvuhˇmiˬ a suˉ yaˇ kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ a suˉ yaˇ kanˉ te, teˇ nyi pon teˇ nyi paˍ yaˍ te ve laˇ, teꞈ shiˍ g'awˬ ve laˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ k'o oˇ ve hk'a dehꞈ te. Meuˬ ve paˇ vaˇ ve kanˉ te leh k'o k'awꞈ shu geh lo g'aˇ hpehˇ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a dehꞈ te. Aˬ laˬ nyi nyi k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ Laˇ huˍ mawˇ hkui tawˇ ve le. Aˉ poꞈ tawˇ bvuhꞈ ve htaꞈ taˍ leh kanˉ te ve, chi ve aꞈ te leh teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ na hk'ehꞈ lehˉ te ve htaꞈ taˍ leh mehˆ shiˍ te ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e a ma te le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve kanˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Kanˉ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve kanˉ te leh nehˉ maˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ nu ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve te leh awˬ hk'e, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ kuˬ leh, kanˉ te tuˬ kanˉ piˇ aˉ ve, teˇ g'aˇ awˬ 50 htehꞈ, teˇ g'aˇ awˬ 20 htehꞈ, teˇ g'aˇ awˬ 10 htehꞈ. 50 htehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ hk'e yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ 50 htehꞈ piˇ aˉ leh pa taw leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ 50 k'awꞈ g'a ceˇ. 20 htehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ hk'e maˇ bawˬ, maˇ jo le. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo 20 htehꞈ hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo 20 htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a leh awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e le yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ awˬ lawn. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ cawˬ 10 htehꞈ piˇ ve kanˉ maˇ te law. Kanˉ maˇ te. Yawˇ ve 10 htehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ piˇ aˉ ve chi miˬ k'oˍ hk'aw lo duˇ keu a ve cawˇ k'o ma oˇ miˬ k'oˍ hk'aw a htaˇ te leh k'o awˬ shehˍ hpaˇ kawˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kawˆ ve pa taw leh teˇ chiˉ maˇ te leh 10 htehꞈ oˇ ve k'awꞈ yuˬ la awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ a htaˇ piˇ a ve, shu luˬ doˬ deˇ ve teˇ k'ai ve a laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ awˬ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e hk'aˇ puiˉ ve chaw yaˇ cawˬ. Htaꞈ ma k'oˆ le, a lo kanˉ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ma, lehˬ hkeuꞈ ve hk'e le g'a ve g'aˇ hpfuhˇ k'o kaꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ ma k'oˆ ve, chaw chaw yaˇ ca dawˇ nyi ve ceh yoˬ. Nawˬ kanˉ maˇ te leh chehˇ a k'o kaꞈ teˇ nyi peu eˬ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te leh teˇ shiˉ chehˇ a k'o kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ peu eˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh kanˉ g'a te ve, kanˉ te chehˇ leh nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e le nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-o ceˇ. Nyi ma pfuhˇ leh te k'oˆ ve law. စေတနာစိတ်နဲ့ လုပ်ဆောင်ပါ k'oˆ ve, yaꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ ve, nyi ma pfuhˇ leh te ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te sha, te mehˍ-a, te hpfuhˇ hk'awꞈ tehꞈ kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ awˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ nehˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ laˇ chehˇ le. Yonˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ceˇ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Le, shehˍ htaˇ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ te leh nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ gu-a ve cawˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Nawˬ yonˍ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ cawˬ ngaˇ hpfuhˆ ve hk'e nyi ma hpfuhˆ puiˉ-a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi k'o mehˆ shiˍ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ma. Ngaˬ hui nyi a shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yuˬ tiˍ leh kaꞈ maˇ g'a ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. A laˬ, hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ pawˆ k'o yoˬ shaˉ yoˬ shaˉ hk'e k'oˆ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˇ te leh, a laˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo သံသယစိတ် teˇ g'uiˬ le tawˆ la ve, a heˉ, oˇ hk'e te dawˇ nyi puiˉ ve leh yonˍ ve nyi ma chi awˬ g'aˇ hk'a biˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui hk'e le hpehꞈ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Giˇdonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Giˉdonˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e caˉ paˍ hpehꞈ ve Miˇdiˇyaˍ chaw ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tcuh ve, Miˇdiˇyaˍ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve tiꞈ miˬ hoˉ naˆ kaˇ ve, meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve teˇ g'aˇ kaˇ ve htaꞈ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'aw te shoꞈ shaꞈ jaˇ. G'uiˬsha chi awˬ oˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Giˉdonˍ chi G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha law k'o ngaˬ nawˬ a ciˉ caˇ nyi, miˇ saˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh caˇ nyi le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ na awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'o, chi hk'e te miˬguiˬ hk'oˆ lo oˇ miˬ tawˍ peuˬ hk'oˆ lo yawˬ mvuh tehꞈ ce a sho-eˬ htaˇ k'o, leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˬ ehˉ hu ve pa taw yawˬ mvuh neˆ noˆ leh awˬ hk'e, yawˬ mvuh noˆ leh a shaꞈ hawˇ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te, yawˬ mvuh oˇ kaˬ lo teh a ce. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yoˬ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ciˬ g'uiˬ ce la piˇ ce. Ce la piˇ ve ciˬ g'uiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e yawˬ mvuh aꞈ nehˆ leh oˇ awˬ hawˉ lo lawˬ ve yawˬ mvuh awˬ hawˉ lo ve miˬguiˬ ce goˉ leh hpehꞈ a nyi. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ te maˍ laˇ k'oˆ ve hk'e le a ma te yawˬ mvuh aꞈ G'uiˬsha ce mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh ciˬ g'uiˬ nehˆ piˇ leh awˬ hk'e awˬ hawˉ miˬguiˬ chi yawˬ mvuh awˬ hawˉ cawˬ ve miˬ tawˆ peu goˬ goˉ leh hpehꞈ leh, mvuhˇ shawˉ gaˬ leh yawˬ mvuh oˇ ve hk'e le saˇ nyi leh awˬ hk'e ciˬ g'uiˬ hk'a biˇ nehˆ a law ce. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ law vaˬ. G'uiˬsha-oˬ, nyi ma a ciˉ k'awꞈ zuhˬ laˇ sheˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ nyi a k'oˆ ve nawˬ aꞈ, aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ puiˉ haˉ yawˬ mvuh k'awꞈ te haˉ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ puiˉ haˉ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ te leh ciˬ g'uiˬ ce la ve awˬ cawˬ, yawˬ mvuh aꞈ maˇ nehˆ nehˆ te leh awˬ hawˉ ve miˬ tawˍ peu aꞈ nehˆ a nyi. G'uiˬsha kaꞈ Giˉdonˍ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ tcuh tcuh ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Giˉdonˍ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ chaw ceuˬ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ laˇ ve law. Giˉdonˍ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo gu teh awˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ceuˬ awˬ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e na, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na leh naˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ leh naˍ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ caˇ paˍ sho k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e te tuˬ e le. Dawˇ puiˉ ve, dawˇ keunˍ puiˉ ve. A pa taw leh G'uiˬsha aˬ ma k'oˆ le, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'o, G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha gu ga laˇ tuˬ yoˬ, gu laˇ tuˬ yoˬ, htaiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ g'aw nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ le maˇ heˆ laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ le. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ k'aw nyi 12, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇ miˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ce te lawˬ. Teh aˉ taˆ le, Haˍranˍ mvuhˇ miˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw, teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a k'ai tuˬ ve, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teh aˉ taˆ, teh aˉ k'oˆ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha gu a ve awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ pon G'uiˬsha gu a ve k'oˆ ve. K'o, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ le, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh aꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ hk'a peu-eˬ yonˍ ve, yonˍ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Aˉ, G'uiˬsha awˬ chi maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ leh aˉ k'oˆ mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ aˉ k'oˆ mawˬ, maˇ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ mawˬ. Na yuˬ ve yonˍ ve, yonˍ peuˬ a laˇ k'o te k'ai ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha gu a ve awˬ bon chi, Aˍbraˍhanˍ lehˬ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ ve hk'e le, yonˍ tcuhˆ yeˬ jaˇ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw leh yaꞈ nyi prophet Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ 29 ka naˉ 13, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'o mawˬ ceˇ. Yonˍ ve nyi ma hk'aw lo ca k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ ga laˇ tuˬ le k'oˆ ve g'aꞈ ca g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ca ceˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, yonˍ ve nyi ma le cawˬ a laˇ k'o, cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'a ceˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ awˬ meh. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a tuˇ e cawˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve cawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ caˍ caˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a tuˇ e cawˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o awˬ shaˍ g'a hpuˇ a laˇ k'o awˬ shaˍ chi chaw yaˇ ca maˇ k'oˆ k'o uiˍ la heh la ve, yeˇ ceh la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ uiˍ la leh teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ la ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hawˉ caˇ ve te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve te leh, jawˇmawˇ lonˉ Poˇtiˇhpaˍ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, 17 hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh 30 hk'awꞈ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ k'awꞈ jawˬ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve yoˬ. Taˆ e ve cawˬ ve hk'e le, yaꞈ e ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve, a leh mehˆ g'uiˬ tawˆ caˍ caˍ maˇ cawˬ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ pa taw leh, awˬ pa Yaˍkoˆ geh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ leh, co Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve k'aw jaw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a tuˇ e cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi ve chi hk'e maˇ k'awꞈ heˆ law. Shu e ve le, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ g'uiˬ shu e ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ g'uiˬ shu e ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ suh e ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve teˇ to teˇ leh hk'aw lo shaˉ chu lonˉ teˇ k'awꞈ tawˆ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha venˇbaˆ ca ve teˇ hkawehˇ maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ htaˇ k'o hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ-a ve, chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ-a la teˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ pfuhˍ hpehꞈ-aw le k'oˆ ve, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn laiˉ law-a te leh awˬ hk'e, G'uiˬsha kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma taˇ hpfuhˆ piˇ law. Le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ-a laˇ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha gu-a ve awˬ bon chi, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ ceuˬ gu teh taˍ ve mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve awˬ ha 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh le. Ngaˬ ve nyi ma yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'a suh yawˇ ngaˬ shiˍ k'ai laˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve. Prophet Naˍhoˍ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh le. Naˍhoˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve k'oˆ yawˇ tehˆ maˍ laˇ le k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve chi G'uiˬsha ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hpawˇ lo venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve law. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Hk'anˇ ve nyi ma taˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ law teˇ la lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Teˇ shiˉ le le teˇ k'o na chehˇ mawˬ. Le ngaˬ hui k'oˆ vaiˇ jaˇ ve aꞈ te leh na maˇ jaˇ, k'oˆ maˇ jaˇ ve te leh maˇ tawˇ g'a ve naˍ. Ngaˬ nyi ve shaꞈ maˇ na peh teˇ shiˉ le le 15 miˬ neˬ Liꞈ hpu na laˇ k'o, g'a ve chaw tu la leh laꞈ sheh chiˇ leh hpeꞈ ve teˇ tcuh maˇ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ mehˍ. G'a ve, nyi ma hk'aw lo keu-a leh maˇ tu k'oˆ haˆ ve hehˉ-aw. Le hpaˇ ve naˉ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a teˇ shiˉ teˇ shiˉ na ve, teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi po teˇ nyi kaꞈ nawˬ na chehˇ ve yoˬ ehˉ vaˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi g'aw chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ te chehˇ ve yoˬ ehˉ vaˬ. A laˬ, teˇ nyi k'o mvuhˇ shawˉ tu la k'o kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ loꞈ-e zuhꞈ-e ve teˇ k'o kaꞈ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ chehˇ ve ehˉ vaˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw chi awˬ maˇ dawˇ haˍ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ laˇ le. Aˍbraˍhanˍ awˬ pon G'uiˬsha ve gu taˍ ve mvuhˇmiˬ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ mehˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ti kaꞈ nawˬ awˬ pon yoˬ mehˍ. Nawˬ leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ gu teh ve k'o, baˬ tuˬ cawˬ k'o baˬ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai k'oˆ gaˇ ve. Oˇ teˇ htaˇ chehˇ kuiˬ oˇ ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. Aˍbraˍhanˍ nyi tawˇ hkawˇ na yuˬ ve hk'oˆ laˬ ve mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Le လူမျိုးကြီး iˍ hpaˇ hkiˬ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, a laˬ, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tiˉ awˬ lawn te leh maˇ daꞈ k'oˆ ve, le haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ loˍ chawˬ mawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ jaˇ k'oˆ ve, hpu yehˇ ve k'o sha jaˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ lawn tiˉ te leh neˉ a shaꞈ teꞈ k'o hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve, na ve k'oˆ ve teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaˇ pa taw leh na chehˇ ve law k'o, oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ tcuhˉ tcuhˉ awˬ lawn taˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ, hpehꞈ piˇ, hpehꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o ponˬ k'ai puiˉ a yaw hk'a yaw. Nawˬ hui naˬ ve cawˬ ve maˇ laˇ. Naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o k'o na-e ve hk'e le cawˬ ve hk'e le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ-aw k'oˆ gaˇ ve naˉ, A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˇ lawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ-aw mehˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha chehˇ-a taˍ-oˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha mawˬ-aw ceˇ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ-aw ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ chehˇ ve le k'oˆ ve, nawˬ ve iˍ shehˍ hpaˇ shiˍ gaˇ htaˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ na g'a gaˇ htaˇ na g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi nawˬ ve nyi ma shiˍ aꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyi chehˇ pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'o G'uiˬsha shiˍ-a ceˇ. Teˇ chi pa taw leh bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ taˇ leuˉ mehˍ. Awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ-a laˇ k'o hk'e, g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve, awˬ bon k'awꞈ te k'oˆ ve law. Tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuꞈ shinˉ nyi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ-a le hk'aˬ ma tanˇ-o le nawˬ. Awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ-a. Hk'aˬ ma tanˇ-oˬ le. Le mehˇchawˇma teˇ g'aˇ tsuhˇ leh nyiˇ pehꞈ keu-a ve chaw hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˍ ve, nawˬ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ha k'a te leh tanˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ tanˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˇ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ nyi hkeh leh hkaoˍmonˇ ngaˇ shehˍ te leh chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ngaˇ hinˉ g'a pehˬ caˇ g'a-o law vaˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ Saˍtanˍ hk'a biˇ cawˬ pa taw, 12 hk'awꞈ lawˉ tawˆ la-o ceˇ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ tanˇ taˍ ve awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve chi htaꞈ taˇ leuˉ. Le, yaˇ pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ bon te piˇ tuˬ le. Tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'e, le ngaˬ hui shu aꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve k'o naˉ, le iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ ve ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui haꞈ yuˬ keu ve hk'a biˇ, hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma lawˉ tehꞈ piˇ ve, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ lawˉ tehꞈ piˇ ve. Oˇ ve a g'a dawˬ k'o nyi ma k'awˉ leh leh nyi ma sha jaˇ maˇ heˆ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ-a k'o, ceh taw piˇ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ mehˇ ceˇ k'o ma. Le awˬ bon maˇ mehˇ. Yaˇ pa taw hkehˉ chaw laˬ k'o caˇ tuˬ awˬ maˇ caˍ piˇ piˇ, iˉ kaˆ iˉ taˆ k'awꞈ chi taw leh laˇ. Caˇ tuˬ kaꞈ gu cawˬ k'o caˍ piˇ-a leh iˉ kaˆ kaꞈ taw piˇ, awˬ bon maˇ mehˇ ceˇ. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon k'aw jaw lo, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ ma dawˇ le. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˬ cawˬ iˉ kaˆ teˇ kaˆ teˇ kaˆ taˍ la ve yaꞈ shawˉ hk'e Sunday school maˍ ve awˬ yanˇ k'o yawˇ taˍ laˬ. Le, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi saiˉ awˬ teˇ caˉ te leh yawˇ tanˇ ve, yawˇ yuˬ laˇ ve cawˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'aw jaw mui paˍ teˇ g'aˇ tawˇ g'a yaw maˇ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o tcuhˍ tawˆ la ve, teˇ pawˆ k'o hk'aw goˇ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ cawˇ ve, iˉ kaˆ taˇ laˇ ve shaˍ ma dawˇ le leh saiˉ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ tanˇ ve teˇ ceuˬ, leh maꞈ shiˍ yehˬ k'a yaˇ k'o hk'aˬ nyiˇ chi hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ ha hpfuhˇ tanˇ g'a ve, leh tanˇ piˇ ve iˉ kaˆ yehˬ i a co shehˍ pa k'oˆ ve, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ tanˇ piˇ g'a ve nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ te leh tanˇ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, caˍ piˇ taw piˇ caˇ tuˬ awˬ bon te piˇ ceˇ. Lehˬ chi teˇ hpaˍ pa k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui uˉ cawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, maꞈ shiˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ shiˍ hk'awꞈ shehˉ hk'a bvuhˇ te caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ yuˬ ve hk'e le caˇ tuˬ tanˇ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˇ nyi hkeh leh hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ-a ve ngaˇ hinˉ g'a hk'a bvuhˇ g'a caˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ mehˍ le. Awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˉ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve law. Tanˇ caˍ piˇ-a awˬ bon te piˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ baˬ ve awˬ nu ve yoˬ hk'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ law k'o tanˇ ve le, yawˇ hui hk'aˬ ma tanˇ ve, tanˇ caˍ piˇ ve, hpaˍ shiˉ k'oꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo tanˇ caˍ piˇ ve, awˬ baˬ lo aˬ luˬ aꞈ tanˇ te ve, nawˬ shaˍ tanˇ k'o shaˍ awˬ bon g'a ve chaw nawˬ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve yuˬ leh tanˇ ve, awˬ bon heuˆ gaˇ leh tanˇ ve maˇ heˆ. G'a ve awˬ bon a yuˬ leh k'awꞈ tanˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon tanˇ piˇ ve aˉ nyi hk'awꞈ ngaˇ shehˉ tanˇ ve, chi hk'awꞈ teˇ hk'aˬ ma tawˆ la naˍ maˇ shiˍ naˉ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui 10 pun teˇ pun hpu taˇ lonˉ a caˉ daꞈ leh ရာခိုင်နှုန်း 30 ရာခိုင်နှုန်း k'awꞈ tanˇ piˇ ve hk'aˬ ma k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ naˍ, tanˇ piˇ ve. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ leuˉ leh zuhꞈ yehˬ te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh uiˍ leh chaweh te meh k'ai te k'ai g'a tuˬ tanˇ piˇ ve, shu awˬ pon tanˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, taˇ shiˉ lai. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˉ k'o ji yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ ma shehˆ aꞈ hk'awꞈ chi ngaˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui doˆ keu a ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ haˉ ceh shiˉ k'o ji bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn te leh nyi ma taˇ haˍ, taˇ beuꞈ, nyi ma taˇ awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ, nyi ma taˇ haˍ g'awˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma cawˬ k'o chi tanˇ caˍ piˇ a. Tanˇ ve luˬ ve taˇ neˇ oˇ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma taˇ tuˬ, taˇ kaꞈ taˇ faˇ, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ ce. Leh nawˬ geh lo cawˬ ve oˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh, g'aˇ nehˆ, awˬ g'aˇ cawˬ k'o g'aˇ nehˆ taˇ ca piˇ a, maˇ heˆ k'o iˉ shiˍ g'uiˬ taˇ ca g'a k'o iˉ shiˍ g'uiˬ taw piˇ a, maˇ cawˬ k'o neˬ caˬ shiˍ ehˉ taw piˇ a, teˇ chiˉ maˇ cawˬ k'o iˉ kaˆ taw piˇ a, awˬ bon maˇ mehˇ ce vaˬ. Leh shiˉ k'awꞈ jeˬ bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e pa taw leh, ngaˬ yehˬ chi teˇ yehˬ peuˬ a laˇ k'o, hk'awꞈ teˇ yehˬ ngaˬ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ taˍ cawˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ ma g'a caˍ piˇ tuˬ leh k'o, taˇ ca dawˇ haˍ. Taˇ ca dawˇ haˍ. Le, nawˬ ve Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, caˇ tuˬ aꞈ awˬ bon te piˇ a. Ca ha lehˬ a k'a taˇ ca piˇ a. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpu taˇ taˇ piˇ a ce. Shaˍ laˇ shaˍ laˇ maˇ g'a tanˇ piˇ a ve, lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ tcuh gaˇ ve, teˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ law, shehˆ g'aˇ k'awꞈ laˬ law, suhˍ g'aˇ g'aˇ suhˍ g'aˇ hk'a peu-eˬ laˬ law, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ Saˍtanˍ cawˬ hk'e taˇ piˇ a. Maˇ tanˇ piˇ k'o g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi ngaˬ hui kaˇ law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a ciˉ a ciˉ a ciˉ a ciˉ maˇ jaˆ kuiˬ la k'o, ngaˬ hui kanˉ te maˇ g'a. Hk'e k'o ha pa chi teˇ maˬ k'o ngaˬ hui, yaꞈ nyi k'o hk'e ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ htoꞈ peuˬ a laˇ k'o, cawˬ a k'awˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a leh ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpaˇ lo yehˬ te la chehˇ ve, yehˬ oˇ ve g'a k'awꞈ te taˆ la tuˬ sheˍ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh bon g'a k'awꞈ lawˬ tuˬ sheˍ. Le, tanˇ ve luˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ uˉ hkuiˬ g'a k'awꞈ te sheˍ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ nyiˇ pehꞈ keu ve k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ geh lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ yuˬ tawˆ leh nyiˇ pehꞈ keu ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ a yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ tanˇ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon tanˇ ve, a laˬ, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, သဘာဝဘေးဒဏ် awˬ pon tanˇ piˇ ve, yuˬ tawˆ leh tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha hui ga jaˇ ce. Tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'a mawˬ kuiˬ ceh te leh, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh taˇ te, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo te ce. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma tanˇ le, iˉ kaˆ taˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ leh awˬ hk'e hpu taˇ taˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, a laˬ, hk'e k'o teˇ shiˉ le cawˬ kaˬ lo nyi ngaˬ hui suhˉ ve, teˇ shiˉ ve aꞈ ngaˇ meuˍ hkawꞈ meuˍ suhˍ meuˍ huiˉ meuˍ k'awˇ meuˍ hk'a gaˬ yuˬ leh vuiˬ leh hto a ve chi. Hk'e k'o suhˉ ve a shu taˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'o le, suhˉ ve vuiˬ tuˬ maˇ loˍ ce. Ngaˬ hui Tachileik Laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ law. Yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'aw cawˇ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ suhˉ ve k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Taˇ tuˬ taˇ ve chi k'oˆ ve, le taˇ ve suhˉ ve aꞈ hpu taˇ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ vuiˬ a leh g'aˇ hteꞈ taˇ ve, suhˉ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ peꞈ hawˉ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ suhˉ ve taˇ k'o kaꞈ suhˉ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ peꞈ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve k'o, yaˇ pa taw aˬ htoꞈ ma tanˇ le. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ-oˬ Liꞈ hpu co yehˬ lonˉ aꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ luˬ piˇ taˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ shiˍ mehˍ k'oˆ ve taˇ leuˇ. Naꞈ laˇ ve awˬ bon oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le. Nyi ma teˇ maˬ shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ce. Lehˬ shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te k'awꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi nyi hk'awꞈ ngaˬ hui LTS htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve awˬ lawn te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ shehˍ hpaˇ, nawˬ nyi ma hk'aw ceh piˇ, nawˬ hawˉ uiˍ jaˇ meuˇ laˇ leh, uiˍ uiˍ haꞈ uiˍ taˍ laˇ htaˇ, mvuhˇ haw chi hpu hk'aˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ ngaˬ htaꞈ shehˍ hpaˇ, yehˬ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ shehˍ leh, ngaˬ co ha htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ. Awˬ kuiˬ maˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ g'a maˍ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ g'a maˍ laˇ. tiꞈ hpeuꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shehˍ hpaˇ nawˬ tiꞈ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ laꞈ kuˬ awˬ hawˉ ngaˬ htaꞈ a ciˉ faˉ taˍ-oˬ. Hkriꞈ nawˬ htaꞈ tiꞈ ngaˬ hui gaˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ, ngaˬ hk'aˬ lo ve nawˬ hk'aw lo cawˬ ve, paiˍ ve chaw htaꞈ cawˬ tuˬ piˇ, paiˍ ve cawˬ tuˬ piˇ, mehˆ cuˇ paˍ htaꞈ mehˆ mawˇ piˇ, mehˆ cuˇ ve mawˇ piˇ, nawˬ mehˆ daꞈ kehˬ jaˇ ve, ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ te maˇ cawˬ htawˇ, nawˬ hk'aw te cawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ hk'a shehˍ hpaˇ, nawˬ nyi ma hk'aw ceh piˇ, mvuhˇ haw uiˍ jaˇ meuˇ laˇ leh, g'uiˬ uiˍ haꞈ uiˍ taˍ laˇ htaˇ, mvuhˇ haw chi hk'oˆ taˇ hpaˇ gaˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ shehˍ hpaˇ, yehˬ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ shehˍ leh, ngaˬ co ha htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ. Awˬ nu ve g'a maˇ kuiˬ maˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ tiꞈ ngaˬ g'a maˇ ve, nawˬ htaꞈ tiꞈ taˍ laˇ laˇ mehˍ. Ha shaˍ leh dawˇ shaˍ laˇ piˇ, nawˬ htaꞈ tiꞈ hpeuꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shehˍ hpaˇ nawˬ tiꞈ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ laꞈ kuˬ awˬ hawˉ ngaˬ htaꞈ a ciˉ faˉ taˍ-oˬ. Hkriꞈ nawˬ htaꞈ tiꞈ ngaˬ hui gaˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ, ngaˬ hk'aˬ lo ve nawˬ hk'aw lo cawˬ ve, paiˍ ve chaw htaꞈ cawˬ tuˬ piˇ, paiˍ ve cawˬ tuˬ piˇ, mehˆ cuˇ paˍ htaꞈ mehˆ mawˇ piˇ, mehˆ cuˇ ve mawˇ piˇ, nawˬ mehˆ daꞈ kehˬ jaˇ ve, ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˇ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ te maˇ cawˬ htawˇ, nawˬ hk'aw te cawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ co ha pa awˬ leh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ leh k'aw jaw awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˍ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ 234 hpehꞈ ve yoˬ. 234, daꞈ kehˬ chaw hui ha lehˬ. 234, k'a muiˬ liꞈ chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a pu shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, pa vaiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, caˇ oˇ lonˉ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh, cuˇ yiˍ ca k'ai chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo leh, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.